Yaˇ miˇ suh ha gaˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon hk'aˬ htaˇ le chehˇ chehˇ nyi yaˇ-oˬ leh, a nyi ve awˬ bon a nyi maˇ mawˬ maˇ hpehꞈ ve leh, a nyi hpehꞈ hk'e a nyi tawˇ g'awˇ ve htaˇ awˬ bon mawˬ sheˍ yaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, chi pa taw awˬ bon ve teˇ ceuˬ chehˇ sha dawˇ sha ve teˇ teˇ yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ laˬ. G'uiˬsha bon yaˇ-oˬ leh, a nyi shaˍ ca ngaˇ ca k'ai kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon pa taw a nyi teˇ pawˆ daꞈ jaˇ e shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ chaw paˇ ve leh g'a hpu mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha bon chi mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e mehˆ liꞈ hpu g'aw maˍ leh teˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve, ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nehˬ piˇ daꞈ ve leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve leh, liꞈ hkawˇ chi awˬ taw g'aw kanˉ te g'aw hkeh teˇ ceuˬ maˇ gaˬ, yaˇ tawˍ jaˇ leh, hk'e liˇ G'uiˬsha kanˉ te te leh bon yehˬ hk'aw te leh hk'e ngaˬ cuˇ caˇ leh te, thank you nawˬ g'aˇ hpehꞈ. Liꞈ hkawˇ chi ve awˬ lawn ve htaˇ yoˬ, dawˇ lawˬ kiˇ ve ce leh, kaˇ laˇ ve awˬ liˇ ve hk'aw k'oˆ ce, awˬ ve saˍ laˍ Aˍbraˍhanˍ nawˬ ve tawˇ teˇ ceuˬ naꞈ gaˇ ve laˬ. Nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha nawˬ dawˇ lawˬ jaˇ ve yaˇ teˇ ceuˬ le. Yaˇ leh, hk'e te, teˇ pehˆ leh teˇ pehˆ dawˇ lawˬ daꞈ ve, teˇ yanˇ ceh maˇ shuˍ daꞈ leh, teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ lehˬ dawˇ lawˬ ve hk'a shuˍ cawˇ ve yaˇ. A meh nyi ve saˍ laˍ Aˍbraˍhanˍ yawˇ dawˇ lawˬ ve G'uiˬsha hpawˇ ve awˬ g'aˇ nawˬ tuˬ leh, hk'e te teˇ ceuˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve miˬguiˬ hpawˇ ve dawˇ lawˬ sheˍ awˬ education leh awˬ bon naˍ ve teˇ leh the main priority a nyi ve a yehˬ paˍ dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, kanˉ awˬ bon geh sheˍ leh, kanˉ daˇ daˇ g'a sheˍ, yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ cawˇ daꞈ ve naˍ ve lehˬ, a nyi a yehˬ paˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ chehˇ lehˬ, a shu liˇ dawˇ lawˬ kiˇ cawˇ ve yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a nyi ve daꞈ jaˇ sheˍ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ a G'uiˬsha dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ, a htoꞈ leh ngaˬ ve awˬ to lehˬ, shu awˬ maˍ k'oˆ te tuˬ ve shu awˬ k'oˆ leh maˇ cawˇ leh leh, a shu hk'aˇ awˬ to a compare te leh, ngaˬ ve ngaˬ dawˇ sheˍ awˬ G'uiˬsha dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ awˬ, yawˇ a nyi venˇbaˆ maˇ jaˇ leh, laˇ kaꞈ hkawˇ lo hk'aˬ suh yaˇ-oˬ leh, hk'e te yawˇ nyiˇ chi teˇ chi yawˇ dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ awˬ a nyi miˬguiˬ chi hkawˇ lo hk'aˬ chehˇ ve chaw chi teˇ ceuˬ leh leh, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ leh leh, family teˇ g'aˇ leh leh, hk'e te yawˇ dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ leh, ha daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ chi teˇ g'aˇ nyi dawˇ lawˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ha daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ ve lehˬ, awˬ ceuˬ g'a leh overall shawˍ hk'aˇ ve yaˇ-oˬ leh, chi pa taw a nyi ha daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ ve cawˬ tiˇ leh a nyi dawˇ lawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh, eˬ hkawˇ nehˬ tehˆ kaꞈ awˬ shaˍ ga maˇ piˇ ve laˬ. Hk'e liˇ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh leh kaꞈ awˬ shaˍ leh, Teˇ ha hpawˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ naw hk'aw lo ngaˬ taˆ maˇ g'a. Dawˇ haˍ tuˬ mehˍ htaˇ nawˬ geh ngaˬ laˇ ve, nawˬ awˬ meh htaꞈ ngaˬ tuˬ chehˇ ve, yuˬ hk'aˆ hpehꞈ bawˬ htaˇ nawˬ haꞈ kaꞈ puiˉ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ bon nawˬ te peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ dawˇ law kuiˬ, ngaˬ maˇ uiˍ. Sorry, maˇ cawˇ hpehꞈ. Ngaˬ maˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ haꞈ kaꞈ puiˉ ve, co co yeˬ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ bon uiˍ ve ngaˬ G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hk'a yuˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ. Jawˇmawˇ haꞈ k'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hkawˇ laˇ shehˍ hpaˇ co co nawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ dawˇ law kuiˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˍyaˍ, suhˍ teˇ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ awˬ meh htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ dawˇ law kuiˬ. Awˬ suhˍ mawˇ ce laˇ, kaꞈ tiˉ piˇ laˇ ve, tuꞈ hpu hk'aw lo nawˬ tuꞈ laˇ peuˬ. Gawˬ lehˬ ve hk'aw lo tuꞈ laˇ peuˬ ve nawˬ, tuꞈ hpu hk'aw lo nawˬ leh g'a shehˍ hpaˇ. Awˬ suhˍ mawˇ ce laˇ, kaꞈ tiˉ piˇ laˇ ve, tuꞈ hpu hk'aw lo nawˬ kawˆ tuˬ maˇ peuˬ. Dawˇ tuˬ maˇ leh lo, dawˇ kawˆ laˇ ve lo, tuꞈ hpu hk'aw lo nawˬ leh g'a shehˍ hpaˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ leh g'a shehˍ hpaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˍyaˍ, suhˍ teˇ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ awˬ meh htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ dawˇ law kuiˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˍyaˍ, suhˍ teˇ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ awˬ meh htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ dawˇ law kuiˬ. Oˇ Jawˇmawˇ ngaˬ dawˇ law kuiˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kiˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kiˇ hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ te leh ngaˬ hui hkeh kuˉ le leh k'oˆ ve, nawˬ daꞈ jaˇ sheˍ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hkawˇ lo pehˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ haꞈ chaꞈ chiˇ jaˇ ve hk'aw lo htaiˍ hkawˇ a sheˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ law teˇ htaˇ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ ve future hpawˇ ve jawˇmawˇ hkuˇ jawˇmawˇ dawˇ law kiˇ hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ kaꞈ hk'oˆ lo hk'aˬ suh-e teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law-e teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo na jaˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le nawˬ hehꞈ te maˇ g'a. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ, haꞈ pehnˇ jaˇ sheˍ, ngaˬ hui ve htaꞈ lo nawˬ hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ na kawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ htaˇ lo le, nawˬ daꞈ jaˇ dawˇ shaˍ laꞈ leh yaˇ htaꞈ lo na ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi hkawˇ lo paˍ ha hk'a cawˬ chehˇ sheˍ, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le, nawˬ ve a loˍ cawˇ heh hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ suhˍ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ g'a laꞈ gaˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a na leh nawˬ ve liꞈ hkawˇ a k'a leh hki tawˇ te leh nawˬ a laꞈ chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le awˬ ha hpu sheh kaꞈ leh ha shaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ, teˇ ceuˬ le nawˬ teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ, tuˬ hpaw shiˍ bawˬ. Chi pa taw yaˇ suhˍ ngaˬ hk'a lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.